hingga tahun 2000-an dengan jalurnya sama Ambarawa Tuntang. Kok mbaknya tahu? Karena berangkatnya karena dulu mbaknya itu kecilnya naiknya yang itu berangkatnya semangat, pulang langsung ini jadi kereta yang ketiga Pak Maman. Jadi nanti lokomotifnya pindah di sebelah sana. Aku malah sorry. Yeah, this one, the bridge, short, and just like that. Station until Tentang Station, and it takes around 1 hour around. So for the departure is about 30 minutes, and after that in Tentang Station we're going to stop about 10 minutes. If you wanna to take a picture or just only take a look in the station, but sorry, we don't sell any snack in there. And this is how the train attraction of the train. You can see around the train. Because actually Kelir sometimes it was safe. Ya, jadi sementara kita lewat di ruang makan cuma dapat ini ya aromanya aja, daunnya dulu. Jadi kalau misalnya ada pertanyaan aja, kita banyak sekali ini ya chicken atau asapnya itu bukan karena nanti kita syuting film atau juga, karena memang ini asapnya dari lokomotif solar. Belakangnya itu Telomoyo, dari naik gunung Telomoyo itu tidak lagi kayak jalan tadi mendaki gunung melewati lembah, jadi naik gunungnya bisa pakai motor atau mobil. Ya karena memang jalannya beraspal sampai puncaknya, dan kalau yang paling kiri itu ada gunung cuma sampai ini tidak kelihatan. Jadi kalau bebek kurang lebih 15 kilo. Ya, jadi kalau misalnya ada tidak percaya silakan diukur sendiri. Kita sudah sediakan menggaris 30 cm.
Biar dia berhenti.